alagak mahilig ti apros. Nuwi ti aldaw ket ag kukurot. Nuwi ti sumipnget ket nakadumog. Nuwi ti parbangon mamat patayo. Daytoy alagak ket kas latakyag. Paggugusto nat apros ken ramramas. Nuwisot maturog maudatay akas lapatupat. Nuwisot umingar ay tamangor oran. Mahilig nga agbirok iti abot. Sumrek silurungsot aglalon no nangot. Ket no iso ti mauma agtanopra. Tila pagpintasan na ammo nag-agkumbawa. Daytoy alagak tagitlog iti dudwa. Okupan na hindi pulos agpesa. Ay tama digdigos iti aldaw ken agsapa. Buok akulot na iranta nga umok na. Mahilig nga agbirok iti abot. Sumrek silurungsot aglalon no nangot. Ket no iso ti mauma agtanopra. Tila pagpintasan na ammo nag-agkumbawa. Adot agkursunada babalasang kitapakila. Tuy alagak tay dumduma makaay ayot tilangana. Aglalon maapusan